Shalom. Hupangido kami dohot hormat tu kita sudi asa dinggam mata pakai masker saliling madohoti parminggota. Hamu na ruas ni huria na hinaholongan ni dewata horas madihita saluhutna. Pinuji madebata aman di Tuhan Yesus Kristus, na saya toktong mangaramoti daging nang todita. Di permudu-mudu do ngoluta sian ari to ari, tiki tu tiki, di patudu hodo holong di rohanai tu kita nuaeng bongotata maminggu ku asimodo giniti marhite topik hamubao di bagasan Yesus. Atong tapuji maguarna nabadiai martangi yang mahita di bagasa rohat tabi. Amin. Mari de mahita sia buku di nomor 20 ayat sada sahat pro ditulu. Pero
mar hiti-hiti guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni to diperbadia na tumapalangit o tanoon. Amen. Hisapan mahamu songot poso-poso na ibaru tubui, disudi na denggan na somangasi asalam gadda hamu marhite siani, molotung gadda didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagugotai, ulupun hamu ma debata ni si Jakob, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, para sirohana sumurung di dokatamdo, ikon manaon hami jala mate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana di sangapon, saya parhai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham jala hot hami di haporseaon nature, asa totong makirim di haheheon dohot di hasangapon sugot sileonomu tuaka na porsea tu o amen. Mari dehita si buku di nomor 325 ayat sada. Tangihon hamu patik ni debata di minggu sadarion, ima patik palimahon saharo di patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pangasangapon budo na torasmu, asa martuaho, jalaliling mangulu di tanonan lehon ni Jahuba di Batam diho. Patik paonopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakuk, patik paubaluhon, unak ko manako, patik pasiahon, unak ko ulu makatidakon hata na sututu maralohod dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongamu, manang na poso na bawa, manang na poso na buru-buru, manang lobuna, manang hudana, manang dia peugasan ni dongamu, atong rap mangidugu mahita di Tuhan di bata. Ali Tuhan di bata, sai pergugui mahami, mangulahon na humbar tu patikmi. Amen. Mari dehita siya buku di nomor 324 ayat 1-2.
atau potima dosat tanda gudangi martangi yang mahita. Ali Tuhan debata parguguna suhatu dosan para sirohana sumurung aman di Tuhan Yesus Kristus si pengulu hami halak perdusan adang lon rodo tujolo ni habangsa habadiomi manopoti jala mau menganggukkan dosa nami masa jodoh warsahai hami ho marhite-hite pikira dohot hata dohot pembahenan nami narwai dang huha holongi hami hosian nasa rohanami dohot nasa ati-ati nami dohot nasa todinami dohot nasa gugunami nang dongan nami dang dosa diri nami hubahek kami dibaheni tabadori masmu jala umummu hami tu hamatian seliling-liling nai alai nama purus do hami no aing tu asini roham negudangi mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna saya urupi mahai peubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si pangulu hami dohot alani guar muda badiai ali Tuhan saya si maroham di hami halak nadangolon amin. Baga-baga ni dibatar taring oto hasani dusata. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu hamu kana luja jadana sorat. Upasonak pe hamu. Buat hamu ma augaku tu hamu. Guruan hamu masih anahu. Aina labok doahu jalana serep marroha. Asa dapotan hasonang atau dimuna. Ai labok do augaku. Jalan yang do nahu hapor saton. Hasang hapon madi di batana di gijang. Amin. Mari deta sebuked di nomor 750 ayat 1 duhut tulu.
Pangion hamu mahatani di bata turpuk di minggu kuasi mode geniti sadarion. Imana tersurat di Psalmet 37 mamukasian ayat 34 saat rodi 40. Tajahama bersikat soring. Haposi majahuba jalai pahutihud dalanai. Jadi patibulon namaho tumayan tanoi. Ida-idau muma hasisiap ni akka parjahat. Wida masada parjahat na sumarin, jala manurungkut ibana songon hau na rurun di hatu buana. Jadi memulus ma iba, HP dang disibe, pola doa hulului ibana, HP dang Jepang. Sai matahon na lidangi jala bereng ni tigori, ai sai hadameon do ujung ni halaksi songoni. Alai saya siap do akka saya siap do sugut akka pangalau si Sudina. Pino perni akka perjahat pe siap do. Sian Jahoba do iago tuaon ni akka partikor. Ibana do partanobat nasida ditiki hagogotan. Ditupak jala di palua Jahoba do nasida, di palua do nasida sian akka parjahati, jala ditupahi nasida, ai hapo marhapo satu ibana do nasida, ido sahatna, martua do natumangihon hatani debata jalan na upiopsa. Amin. Mari dehita sia buku di nomor 361 ayat 4-5. Tidak maha porsiau tei songon nahina tidak kon di dongata saha porsiau di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargugu na suatu dosan na tumepalangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di Porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghumon di silatus na mati terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua turu dun ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgu lahu hundu ti siamun di bata Jahoba amanai parguguna sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sugu tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia di ton di Porbadia jala adong sada huria nabadia huria hata pane halak Kristen akan nabadia doho di asisan di dosa doho di hatai na mandok mulak mangulu di sugu daging halak nong mate doho di hanguluan no sarasuda. Amin. Tabi gima kur NHKBP secara virtual.
Tabegi matikting di mingguta sadarion. April 2022, Naparjolo, Kota Hudulan Niruas. Di Pabotohon tusu di ruas mamukas yang hari Minggu sadarion tanggal 24 April 2022 Kota Hudulan Niruas gabe 75% sian kapasitas bangku gereja saliring pandemi COVID-19 di level 2 ima sabangku tulu halak. Napa duahon dana nasorang naparjolo. Nunga sorang dana boru di hari Minggu tanggal 10 April 2022 di keluarga Arto VB Manulang Boru Libong, alamat Jalan Masjid 5 Pintu Ari Cipayung Jakarta Timur, masuk tu sektor sada. Hipasdo danaki songoninang naturasna tatangnya koma asa anggiat gabe dana nahaseai tutiki naro tau pasonakon rohani naturasna tarlubo bima pasonakon goarni debata na paduahon nunga seorang danak boru di hari Rabu tanggal 20 April 2022 di keluarga Anton Simanjuntak Boru Sinaga, alamat Kelurahan Cipayung Jakarta Timur, masuk sektor opat. Hipasdo danaki songoninang naturasna jala tatangyakomma asanggiat gabe dana nahasea tutiki nalahoro tau pasonakon rohani naturasna dohot pasonakon goarni debata. Titing napatuluhon ruas napida mamuka sian hari Minggu sadarion tanggal 24 April 2022 nunga pidda huriabe ima naparjolo keluarga Boeing Batara Sitio Christine Amelia Boru Simanjuntak, alamat Jalan Pulau Harapan Cilangkap Jakarta Timur, nomor register Sadat 1199, masuk sektor 10. Nasida Pidatu Gereja GKPI Rawalumbu Bekasi. Napaduahon ruas napida keluarga Poltak Panggabean
go mauli boru purba rap doh sahalak yanakon nasida alamat Jalan Ali RT 1 RW 01 Cipayung Jakarta Timur, nomor register 0733 masuk sektor 2. Nasida Pidda tu HKBP Harvest City Bogor Resort Citra Indah Jonggol. Titing Napapaton. Gerakan Rp5.000 per parupuan. Hobarto program kerja persekutuan Parupuan Distrik PPD Rapdo Seksi Parupuan Huria taringot tu sumbangan tu dana pensiun HKBP marhite ulaun paskah Parupuan Distrik DKI alani i nunga ditotopon asa ganu parupuan pasah sumbangan Rp5.000 alani i pengurus seksi Parupuan HKBP Cipayung Celangkap naingma padalaton teken les tu ganu parupuan HKBP Cipayung Celangkap nauka prohana parsidoho tu gerakan Rp5.000 i. Titing napalimahon kontribusi renovasi gereja. Mardomu tu ulaun renovasi gereja di Bagasan Tiki na Jepekon alani i nunga ditotopo B ganup keluarga do ganup yana kota akanong karejo asa pasahaton sumbangan kontribusi Rp500.000 per kakak manang Rp500 per yanakon naung karejo. Jala hupangido hami tuaka nama kilala di pasu-pasu ni Tuhani marhite akka ulauna anggiat ukka prohana gabe donatur jala boima diangsur saleleng namardalan renovasi garejai. Subangani boima ditransfer tu nomor rekening panitia pembangunan di Bank BRI atas nama Panitia Pembangunan HKBP Cipcil nomor rekening 2101010667 manang melalui perhaladu sektor Jalaboido di pasah langsung tu kantor gereja. Titing napaunopon ulaun tahun kesehatian. Di pabotohon tu siteruas hobar tu ulaun tahun kesehatian HKBP Cipayung Celangkap tahun 2022 aka umma nanaing sipatu paun ima naparjolo patanakon hatani debata manang pemahaman Alkitab per sektor secara live streaming sehari sebulan genup hari Sabtu margiliran ma genup sektor jala khusus di bulan April 2022 on di Batu Pamai di hari Sabtu tanggal 30 April 2022 pukul 10 sia satu pukul 20 WIB 5 sektor sada 1 sektor onom nani uluhon ni paditaludu HMC Majutak doh sektor pitu 112 ima nani luhon ni padeta sanga hatu manggor asa sudema hita madohoti acarai namangihut parmingguon keluarga per sektor di Patupama sehari sebulan margiliran genup sektor marhite jadwal nanang di paharuar panitia di minggu nalahoro na patuluhon lomba paduan suara per sektor, lomba vokal grup per sektor, dohot lomba vokal grup solo per sektor secara online. Taringo tutiki di Papua panitia pe di mingguon. Namangihut, per mingguon pesta puncak tahun kesehatan Patupauma di bulan November 2022. Mardomu tuaka ulauni di bahan panitia mapin tahun kesehatan HKBP Cipayung Celangkap jala disagihom maturuas laos hupangido hami ma songo sikak ni uang cetak argana Rp10.000 per pin jala di parmingguon ganu minggu paduahon tapatu pama amplop pelean tu tahun kesehatan titing napapituhon sosialisasi ulaun tahun kesehatan
Di Parminggu Sedario tanggal 24 April 2022 di Sude Parmingguon dung sidung titing naik pasahat sosialisasi ma tahun kesehatan ma panitia tahun kesehatan HKBP Cipayung Cilangkap. Titing napa weluhon pesta pasca remaja di hari Sabtu tanggal 30 April 2022 pukul 10 WIB di Batu Pado pesta pasca remaja maringanan di gereja HKBP Cipayung Cilangkap. Alani ing hupangidu hami ma asa sude remaja ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap maddohoti paskai marhite najumulo mendaftar di Google Form jala link Google Form sagi hono ni huria ma melalui WhatsApp grup remaja dohot WA sektor. Titing namangiot manang napasiyahon di Parmingguon Sadarion pukul sia WIB di Batu Padu acara patardahon calon sintua tutulu halak ruasta nabarjolo calon sintua Freddy Nainggolan boru si haloho sian sektor opat napaduahon calon sintua Henrik Manurung boru si torus sian sektor pitu nabatuluhon calon situa Ripai Hutagalung boru si torus sian sektor onom tuatama nama masu-masu songonima titing dihita di Parminggu Sedarion. Tabigima sosialisasi tahun kesehatan. Horas madihita salhutna, nahu hormati hami amang padita, nahu hormati hami sudina amang inang parhaladuni huriata, nahu hormati hami nahu parsangapi hami damang dohot dainang, nang sude yanakon nami ruas ni huriata HKBP Cipayung Cilangkap. Mauliate madituhatta, molo di luas tuhat dope hita boy marsaur di bagas coroon, ima di Parminggota marsanga ma tuhatta. Dihamu amanami doho inanami sude hita ruas ni huriata songon warta naung tabege bahwa HKBP di tahun 2022 mencanangkan tahun kesehatan. Artina tolu pilar koinonia marturia doho diakonia patupahon sada ulaun hasadaun tahun kesehatan manang tahun hasadaun ni roha. Marhiteima dihamu amanami doho inanami direspon huriata HKBP Cipayung Cilangkap do mames tahun makalason pestai. Hobartusi di tanggal 3 April nasalpu nunga dilantik kami sebagai panitia kesehatan tahun 2022. Jaladong manang 3 poin amang inang nanang sipatu pota di menyambut tahun kesehatan non. Sonari boy mahupatora kami saoti dihita na parjolo nakingan ima di kegiatan ibadah PA ala mulai do peta mulai tanggal 30 April naro ima hari Sabtu jam 7 borngin secara virtual dipatupa madualing sektor sada dohot sektor onom nilayanan ni amang pendeta LH Simanjuntak, sektor pitu dohot sektor 112 maksud saya, dilayanan ni amang SH Tumanggor. Jadi amang dohot tamuinang dipatupaun asaboy hita saling semakin mempererat persatuan, semakin mempererat antar sektor. Khusus di bulan 4, Holan tanggal 30 ma. Alai mulai bulan Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November. Ala direncanahon puncak pesta di bulan November 2022. Jadi tiap minggu anon mulai Mei 1 bulan 11 tolu sektor ma par minggu. Anon bainon nami do amang kerjasama dohot amang inang sintua sektor dohot koordinator sektor jadwali
asaboi dihimbau hita sudena adong di sektor masing-masing mengikuti virtuali. Ima naparjolo. Napaduahon untuk kerohanian. Napaduahon adong do dipatupa pertangyangan keluarga. Jala jadwalna molo selamon amang inang dibain situata do jadwal pigama per sektor A, B sampai 12 di tiap minggu. Khusus di tahunon mulai Mei banon nami majadwal anon misalna di tanggal 1 Mei o di ibadah keluarga amang inang dah khusus jam 6.30 sektor sada 2.34 di jam sia pagi sektor 5 onom 8 sia di jam sada khusus keluarga par guru malua di jam 4 sektor pitu, sektor 10, sektor 10 sada, sektor 10 dua. Alai tiap bulan hucoba kami do margeser. Artinya dang tetap on digabung kami do antar sektor. Alai tong do beri kami kapasitas ni sektori godang digabung matu na motik asa boy sude boy kebersamaan. Jadi molo ibadah keluargaun amanginang offline di gereja. Jalahami anosian panitia ala ibadah keluarga do amang hudul manop pajono-jono misalna amang inang dohot ianakon on ibadah keluarga jala sian hami panitia nanti di puncak tanggal akhir November adong do dipatupa songong penghargaan manang reward tu per keluarga yang teraktif manang na terrajin PA sada par sektor. Jadi sektor sada, sektor dua kami kerjasama do sintua sektor dang masalah hadiah nai amang tapi kebersamaan kesehatan kita idona perlu. Jadi anon amang do tinang mulai Mei jadwalon nungau bagi kami ano sebelum Mei udah kami bagi ke tiap sektor di parhudulon molohola rohita ibadah di san kami sian panitia akan maju. Artinya di tempat maasa berdekatan, diusahakan berdekatan. Karena akan kita foto kan, diusahakan berdekatan per keluarga. Ima napaduahon. Napatuluhon amanginang adong do kegiatan na pinatupa termasuk lomba kor. Ditentukan nanti godang na sesuai tu sektor na. Ada lomba vokal group, ada kor, ada vokal solo. Jadi asata persiap amang inang di sudena sektor ni kita masing-masing. Na patuluhon di patupado songon anon bantuan disabilitas ya mungkin tuaka damang dainang kursi roda mungkin alat bantu dengar naboyan no di patupani huriata. Jadi marhiteon amang memang macegodang aka program ni huriata termasuk na kininungata begitong di panitia pembangunan ni huriata alai pos dorohata tuhata namora pasti Tuhan perlengkapi dia kaulaun huria pos rohata amang inang manotong do asini rohani Tuhan madongan hita do mamasu-masu hita di sudi akaulota marhitei amang na kining adong do di patupa pin tadukung ma amang do tamuinang alaon sian hita do untuk kita. Na paduahon setiap minggu kedua adong do dipatupa amplop taleom ma tadukung ma amang acaraon ta sukses ma amang inang di bagasan roha las ni roha jala ido nang hatan itu hatta dia kana mangaleho di bagasan las ni roha marlipa gadda pasu-pasu gation itu hatta lobi sian nata patupa. Obartusima amang nang dihita saluhut na di damang doho dainang molo Tuhan madongan hita natar patupa hita do adul lumobi sian nata pakiri marhita ima hupasatami ma mauliate godang di paragogoi di pasu-pasu tuhata mahita saluhutna asaboy tapatupa denggan posdo rohanami di damang di dainang nang disudai ianakon nami molo rapita songon program ni huriat tahun sehati sadaroha hatani Tuhan madok bagi orang yang bersatu hati kesana Tuhan perintahkan berkat pos dorohanami amanginang tuhata mamasu-masu huria HKBP Cipayung Cilangkap mulai sian iana kota na mehmet saha tu nama tua
di pasu-pasu Tuhan mahita, anggia masudi akau lauton, mabain las ni roha, mabain hasadaun di hita sahuria, makorhon las ni roha di hita, nang pujian di tuhata, marsanga madebata di sude ulauta, songoni mahata sian hami, panitia kesehatian, Tuhan Yesus memberkati. Tapi gima anugerah My Choir sian HKBP menteng secara virtual. Nang bila di rasi maju
Mari dema itu aja buku di nomor 657 ayat 1 dohot 2. Dame ni debata na sumurung siya salut na roha, ima mangaramoti ate-ate dok pikiramu nabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas madihita salut na hama kamang dokainang. Hata ni debata, nanay mama kulingi hita di mingguta ima minggu kuasi mo de giniti. Nah tersurat mai di suratnya Apostel Paulus bidusia mamuka mesian ayat 1 ayat 6. Ulan Apostel bidusia mamuka mesian ayat 1 6. Songonom marido disitakas ma tapit ihud. Alai setong dope diodapon si Saulus asup-asup dohot pamunuon dopak sisian ni Tuhani. Ditopot ma situani malimi mangido surat mandapoton akka perguruan na di huta Damaskus asa ihotanna jala buanonna tu Jerusalem bawa nang boru-boru pe nasa na jupangsa akka namahuton ugamai alai ujudito ngadala nibana mardonokon huta Damaskus tepuma sumilam sodang sian gijang humaliang ibana. Jadi tinggang ma ibana tutano, dungi di begema suara nama dok tu ibana, Saul, Saul, buasa leliammu au, alai didok ma ise doho Tuhan, jadi didok ibana, Yesus do au na ni leliammi, susah maho manadahi tura-tura akahitir jala tarhalomong ibana madok dia ma bahenokku Tuhan dipangido roham hata di Tuhan itu ibana hehe maho bongoti mahutai disima pabuaon tuho si bahenommu ido sahatna di tadong sa porsiaon di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus perjumpaan Saulus dengan Tuhan Yesus yang telah bangkit menghasilkan transformasi yang radikal di dalam diri Rasul Paulus. Langsung spontando Apostel Paulus dung ditakkup. Radikal sude keyakinanna ugamona sana parjoloi las ditinggal hoddo. Jala mula mamusaibana
tunol. Dung pajuk pag ibana dohot Tuhan Yesus. Dung ditakup Tuhan Yesus ibana. Dung diubah Tuhan Yesus ibana. Gabe 100% ibana manghuton Tuhan Yesus. Hamu kamang dokhainang molo radikal agama manang istilah ni aka dunia maya mabok agama itu adalah tidak bagus. Tetapi adalah radikal iman memang idon setong. Ala memang soal prinsip tidak bisa ditawar-tawar. Soal prinsip mengikut Yesus tidak bisa ditawar-tawar. Idom bena godang halat naporsea ujui mate martir. Allah memang soal prinsip mengikut Yesus adalah suatu keputusan yang tidak bisa ditawar-tawar. Adalah sesuatu yang harus apapun konsekuensinya, apapun resikonya, tetap mengikut Yesus adalah suatu keputusan. Asa hamua kamang dokainang ditadong sapor siaon, buasa gabe songoni. Dorasna apostel manang si Sauluson mangalele hala sito Yesus. Dia do. Buasa gabe songoni semangat ni si Sauluson. Pola ikon di jalur bana surat kuasa untuk mendukung keputusannya. Laho manganakup, laho mamudu, mangalele halak siton Yesus. Nah dia do. Ubay na po lagi besong ni. Iya si Sauluson ngasudah hitaboto memang orang yang berpendidikan. Jala memang termasuk adalah golongan yang garis keras. Sudah berpendidikan, intelektual, dan memang murid yang mendapat IP boleh tibo, siat akadungan na. Bahkan guru na pe mulai doa rupani. Guru na sendiri pe mulai heran. Luar biasa. Nunga di doktrin ibadah bahwa di luar hukum agama Taurat adalah salah. Terdoktrin do ibadah. Sudi halak parise terdoktrin do. Di luar ni ugamo ni halak parise, manang ugamo Taurat, itu adalah salah dan harus dibasmi. Dan harus di stop, harus diberhentikan. Ima rupani pemahaman ni apostel Paulus dia, si Sauluson. Dungpe ditakut Tuhan Yesus warga si Paulus warna. Itu harus dihentikan. Karena dia beranggapan bahwa ajaran yang dibawa oleh Yesus inilah ajaran sesat. Dan memang sudah menyalahi dan bertentangan. Nah, jalan satu-satunya harus kekerasan. Ima hamua kamang dokainang. Allah memang nunga sudi mangai halat naporsea hati hai di serah gereja sudi mangai. Tak peduli, bahkan bukan hanya di situ saja. Semakin dia membenci, tidak menyukai ajaran dibawa oleh Tuhan Yesus, dia akan meminta surat kuasa. Asalam kuat ibadah tong. Ikon rumah surat semacam rekomendasi bahwa dia disetujui, bahwa dia direstui, apapun yang dilakukan oleh Paulus nanti adalah tidak bisa diganggu gugat oleh siapapun. Kalau nunga dong ijalibana surat siad aka penguasa ima halak Jahudi hati hai. Hamu kamang dokainang ditadong sapor siaon. Alai ala songoni ma kondisina, songoni ma rupani semangat ni apostel Pauson diri puibana do denggani diri puibana sitongi hape bahkan sudah bukan hanya orang Kristen saja nagabe bangai termasuk do Tuhan ni nunga disusai
termasuk do Tuhan yang sudah menderita. Buasa udok hamo kamang dokan yang menderita. Dung ditakub, dung madebu si sauluson. Lahu mengalili hal itu Yesus hati hai. Ditakub ia hibana. Dikejar, dilili. Tinggang ibadah rupanya. Lalu dia hutai. Debu ibana, tinggang ibana, disido ibadah terjolma. Mangai baibana. Masih asid madila ibana. Meluk rupanya ho natura-tura mahodinna. Nah kini diskusi itu amang situaha yang amang siahan dot akadong parhalado ada tu amang tura-tura, ho natura-tura. Adalah semacam duri yang ditusuk sangat menyakitkan. Terhira songonima manginona merasa dialami si Saulus hati hai. Sehingga dia tidak bisa berdaya, tidak bisa bergerak. Dia begitu lumpuh. Tujuannya adalah untuk menekan atik naboha mengarut duson. Atik naboha mangalo si buse si Sauluson. Lemasita mahodina. Dan boy berdaya bagaimana? Idom benar tak ada rupanya. Atong dia seperti sudah menyerah. Atong masih benokku tuho. Masih benokku dan si ulah nokku. Man si patwaku dan si ulaon. Dia sudah menyerah. Lapatan adong pemahaman na mate na maau. On nama perpudi au manggulu. Ikon jalo okuma ainunga susah hubain. Harap na porsia. Hukum nama itu majalona tuka. Buasa lele amau ni Tuhan Yesus kan itu naik. Buasa lele ho au bah. HP na di portigodo di lele apostol si Saulus gabedohot mangai Tuhan. Wada. Buah dohi tahamo kamang mengalami memahami kasono. Lapatan na asai ko takas do jadi kok saya ko bagas do tapi kiri hamo kamang lokena. HP ternyata hubungan di halat na porser Tuhan idang terpisah. Menyatu do HP. Hala asiton Yesus dan terpisah HP menyatu do HP. Idom beda ketika si Saulus menyiksa orang percaya pada waktu itu, mangai, mangangguhi, sahat do Tuhan ini api anggu di na porsia, jalan dohot do Tuhan ini mangai. Idom beda puasa leleam mau. Bah berarti baik kon takaji ulang mati amang teh. Tok kado HP mambain hasit tu akal na porsea. Taksi bedo kape hatana sosuman tu akal an situn Yesus. Jadi molutaida hamo kamang do kainang di negara tahun lau pajongjong bagah joro pe dang boy. Di deba-deba inganan. Kaingot ma. Na tu hadi do HP na dia bati nasida. Jalun nasida ma bisogot dah kita tidak tahu. Molo di sudah tinasida lau pajongjong bagah joro. Kaingot ma. Ternyata Tuhan yang sesungguhnya mereka tolak. Itu asa berjulur nasida mai. Bata hidaman apostol Paulus si Saulus kan. Asirong benahurang. Dia begitu bengis, membenci. Dan dia akan berusaha bagaimana menghentikan ini. Sekuat tenaga apapun. Ujago di bana. Bahape rotu hatta. Asai botoho.
asa tado mau ise do na jago huaso haguguna seko dan tuk mangalo huaso haguni di bata dan adong huaso mangabati dalam di batoni. Ternyata begitu dia jatuh terjol baibana las sumber daya baibana ini depan honatura-tura mahon ada semacam duri, ada semacam tombak yang begitu menusuk pamatang nih si Saulusi gebe sobar gelok baibana. Artinya dia sudah lemah dan hancurlah kekuatan dia. Dan yang dia harapkan jalibana adalah hukuman kematian. Bah jalok kuma HP hobar nahulay na rohana. HP diri pudo Tuhan ini dendam. Iben di bata apa ibadah songoni dan nagabe untuk mamaloson najati na pinatupan ni Saul Sondao. Proses duit asa sadar do jala asa di boto si Saulusido nasara do ulon ne ali di maklumi di batado iyo bergabe disuruh iban tu jala huta las disima dibentuk diproses marsejar mai bedesi dungi disima di boto ibana bahwa yang kulakukan sebenarnya selama ini adalah ternyata sudah salah dan bertentangan dengan Injil. Dombenah mo kamang do kenang ditinggal hon ibana mai ajaran nasian parjoloi ati pe jago de ibadah ditinggal hon dan dia belajar kembali ke nol. Dung ditada ibana Jesusi jadi dung disuruh Tuhan ibana laho mabuan barita nauli. Dia kembali ke nol. Dombenah dung di jalur ibana sudah aka persajaran ni nasian Tuhan ni berita nauli disuruh bebana tu Jerusalem borhat maho Aisyah dido habor tahamu iko borhat maho pajupang baibana tu aka donganna tu aka guruna adu argumen gabeles talu do ay narahai do ngata do on ay nga gabi asing si Saulson ay buhado na tekisong ni mas semangat na do ngata do on lau mamunu akan naso sarubang do hita hay so mari gabi maralo da buhado nina. Memang orang yang sudah menemukan kebenaran ajaran yang sesungguhnya pasti akan berbeda dengan teman-temannya yang belum mendapat ajaran yang sesungguhnya. Sunguni doto. Jadi hita pe hamua kamang do kainang unang seta dok nunga ditakup Tuhan niyaw. Alay buktina aliha taridan nung ditakup badang ado rupa ni parbuwe. Nunga dijakot Tuhan niyaw atau dia ma parbuwe na. Ya kan itu yang anggap Apostel Paulus tong minyata do. Dung ditakut ibana, diproses ibana, tapi beda do langsung. Hasomalan ni, imatar itu ugamo ni, hajahudud ni, itinggal di bana doi. Siswari do HP na persajari sa lelengon. Sodong do HP do kahalapatan na HP sa lelengon na wajar galo jauh. Dung pajup pagano Yesus nagabe nung nagabe daw ni HP patut ma HP ikon rimas na majalo ok may kusong ni do hamo kamang do kayo mula do nga pajup pakita do Yesus nung tajak kon Yesusi pasti do harus ada pembaharuan, harus ada perubahan yang betul-betul membuahkan hasil yang menyenangkan hati Tuhan nang songni pe huria. Iko songni do habang. Atong ditadong sa persyaon. Nung pajuk pakita Jesusi tadusi manjonai. Toho do hitanung pajuk panu Jesusi
Motor pari ngato huwa bang padita nami. Ay wasa. Marbinggu. Ido harap na pajupang kali. Atong mulun nga pajupak ta toho. Dia maperbuer toho ni tanong pajupang eh. Tahanguluhod do ajaran ni, tahanguluhod do podani, taulahod do ajaran ni, taulahod do ajaran ni. Bayi do tongdakan ni do naing. Kembali kepada kita. Unang sudah asik dia baru panikan. Ay dong pindah huria baru panik gabe boto bertagi yang nena. Arak tohoi. Ay dong pindah huria gabe boto mandok kata. Ayah sing dohoro ajar di gereja odok gereja nadu horoa. Kan itu nai. Atau ngelusung ni dong berubah berang dia mah perubahan na. Betul arong dutang tadana, ikut dong tadi kita tuh tadana dong pajupak kita. Mulu setong do hasomalan ni hagiot ni daging kita ulah do pesong na jolo kan itu nai. Hai nunga pajupang do ba Yesus dah bah. Nunga betul-betul do huri mati, betul-betul do upang huhanguluhon. Alai setong do diulahon na maralo. Badang dong lapatan na dohon tempat jupang dak toho. Berarti holan na ahar ni teh. Holan ahar ni. Ya holan sekedar servis bagwar ni dok kalah kan, aku dah halak nama lo. Slogan ni dah slogan ni dah kali dong. Slogan saja pajupang. Apalagi nuang dihamu dengan nami calon situa. Nunga ditodo tuhata hamu nagabe marhite HKIP cibang selangkap marhite sektor. Ado lapatan na situa. Mulu jaha buku persejarah situa yang dituakan. Asa bagas dah. Mulu nunga ditodo sektor hamu ingot tamu bahasa kamu bahasa ATT-mu na. Berarti saya telah dituakan di tengah-tengah masyarakat ini. Berarti saya dapat dipercaya. Berarti kepercayaan daripada sektor ini sudah 100% kepada saya. Nunga diakui au gabe sogun ula-ula ATP learning manang calon do pe aunai. Ikut doh muna do Tuhan ni, mulate mali Tuhan. Aku todo gabe situa, HP ditodo kasek todo situa. Berarti aku telah dipercayai. Ikon tampil beda do hamu apang. Ikon tampil beda do. Sotung gabe gait. Ikon tampil beda, unang gabe gait. Unang gabi kecewa na memilih tamu. Unang gabi kecewa na manangyako kamu. Itu adalah suatu penghormatan yang tertinggi, penghormatan yang luar biasa. Molo dituduh hamu gabi ula-ula ni Tuhan ni. Itong ikut jamot do. Ikon argata do. Parjolo hita sahli ikan hita dok menghargai. Kalau bukan kita lagi menghargai, lalu siapa lagi? Moludang dijaga hamu, dang dijamot to kamu hadiromuna, Ahmad hononya ka sektor ka. Nina masudung ka. Imadah. Nina. Ngadi tangyak ko kamu di paborhat hamu. Berarti luar biasa dong. Berarti kon betul-betul mah ya saya harus menjadi sintua yang betul-betul menjadi harapan Tuhan dan juga sektor. Ikon patuduhom matong. Patuduhom ma molo natiki say ulo makatai rarat
A1Z, bangunang betong kan, ni utang api mak. Mulu natiki, ulu peba marmem tu akan nasing gait rupani kan, ba, unang be, ni paso mai, kan itu nai. Ulu di pacing to roh hamuso, atabo plus atok kido, roh mama no pi, na sang do pi ni na musi to kan bai badah, o mabay na to, ni na musi do musi iba. Ba ujung na, bai na dia do dah. Gabi habar do din. Artinya kita harus bisa menyesuaikan diri, menempatkan diri kita. Ima tong rupani kan. Ala naman buah HP 700. Hampir 200 kakak jemaat HKBC bilang sudi rumah mereka non. Kan itu naik. Lakadiba, pamereng niba, pakaton niba, kan itu naik. Tong doi boto, tu dia. Suat do bang padita tumanggorina. Tong doi boto. Iboto doi, sudi. Dapatan aku jaga. Pakatayompe jaga ma, nanggabe humur kan itu naik. Harus bisa ikon do hamu kaina nami mendukung mati kan ya iduku kamu aka amaton atipe termasuk do nang do calusi situasi hite nang perupan ngai pada dahun nanti kan itu semualah kita di sini juga kan amang marpaung kan amang marpaung sektor pitu sektor opat ya semualah kita harus kita dukung ya jalikon ulu ita marsajar ape ulu marsajar daw dang ulu rupani nong tamat marsajar mau tua ka senior tua ka pareses tua ka padita dong senior kaniro nai jal tua ka napistar do tua ka pengalaman da doaw tua ka sarung pengalaman dong ulu manukuni ay sarupa do tua hai kaniro nai tua ka pengalaman na tu simat to kan misalna suku kamu tarik tu buah do amang tarik tu calon situon tu padita resort kaniro nai bas kamu batu apa boy do suka buat nang pe fungsional rupani unang ripu bisa sipau ge sok boto na supina tuduhan do kan itu nai bae do jujur nih do nang perupani sip iba rupani kan wah sang binoto ayo dong dua turan kan itu nai bedana fungsional penditar sot ya kita menerima rekomendasi on mau bagi ulang kan itu nai itu bedana marudang dipanggil makatai udang sosoton hataniba ya kan itu naik itulah ya kita boido seri kita nah, kan itu naik nah, dikihudul kita kan ya, kita bisa sharing berbagi melong suku-suku mura sona suku-suku na koras bah petu coba julu suku musen yang kasenor ai koras ya puang suku-suku mura ningom mah itu semua tatangnya kon mah hamu kamang dokai nanti tatangnya kon nasida ai danga dong boy rupani margugu hamion moloso ditagok kamu ikut takut kamu do hamato imahana rupani jadi sintua yang sudah menjadi tohonan do padita bajuna berbeda dia kones bil pro guru dia berbeda kan molo situa songon amang situa tumonggi si luban gaul amang si purba dot amang si amang manurung do amang si turnip ba na botari boto hamu do ahla patan ni muli jumur tahan doi menangkis serangan-serangan panas dan boy masuk mulu cahaya kan itu neng ay mulu warna baju nah kan kena matahari leng gabe do bodo berubah warna kan jadi mulu nabot talapatan mampu menangkis serangan-serangan menahan tidak boy masuk kan itu neng buamun nabirong mulu nabirong atong sudah masuk hujan masuk deh terik matahari masuk deh panas menyerap deh kan israp du sudi hatana labok pe diserap deh hatana koras pe diserap deh tabo hasid pe diserap deh mati di sini terus hidup beda saya gudang di baka
Sunguni matong. Jadi dapatan ya bagaimana Bibil Pro bajunya, ya itu juga begitu. Dia mampu ya bertahan dari serangan-serangan cahaya apapun kondisi na masa. Iman buat tanduk guru ria. Dia kones 2 baju nih. Na botar warna hijau, biru, kelemah lembutan, dan juga ada juga memang warna yang biru juga. Itu juga bisa menyerap semua dan dihadapi dengan lemah lembut. Idom penna say moloro dia kones dang na polologe bemuruhingi tung hasippe. Berbeda dusuk kamion. Guru huria Bibil Pro sehali 2 hari 5 hari pitu dak tah betong araw ibuka masih. Ya, lapatan na ya itulah. Jadi ikon songuni mahita hamu kamang dogang te. Ya. Ikon songuni ma ikon tadi mahita. Asa gabe marsangap Tuhan ne. Jadi masuk mahita 2 tahun kesehatan non. Nak ini sosialisasi sian aka tahun kesehatan panitia. Tentu OP dalam rangka pemberdayaan menumbuhkan iman kita. Manusia kita asa gabe ruas si partangiang. Itu tujuan non, gabe ruas si partangiang. Tong pasal to diri tu Tuhan ni. Asang giat bui tarida batutu par bui ni akana si partangiangon. Tong pasal to diri jala manada Yesus asa marhiti jupang ma akan uli kada dengan. Dung tajakon haiba apa para binotona si Tuhan ni las disima hita diajari. Ya. Gabeta boto mamangulah na dengan. Ya. Kita berubah setelah kita berjumpa dengan Tuhan. Yang jahat menjadi tidak jahat lagi. Yang malas menjadi rajin. Yang tidak pernah berdoa menjadi rajin berdoa. Yang tidak pernah peduli terhadap gereja menjadi peduli. Dan semuanya membuat damai dalam bahasa. Ido gorna nang pajupang Yesus. Si pertuhan memana tongkat. Ya itu. Dan tidak mau terpengaruh, tidak bawa arus. Dan tidak mau dikendalikan oleh dunia ini. Nah, kenapa begitu langsung Apostol Paulus lagi berubah? Ya. Allah memang dia setelah berhutang. Diselamat Tuhan ini ibadah. Lalu dia merasakan ini karena anugerah Tuhan kepada saya. Dan Tuhan telah berbuat kepada saya, tentu saya berhutang. Jadi, molo Apostol Paulus, molo hulahon akadengkan hamo kamang dokenang, molo hupatu paka perwe pertama bertanauli, utak kuhiat do itu Tuhan ini, nang marutang do Tuhan ini, hita peka marutang do Tuhan ini. Ala nunga parjolo di patupa akan uli akan dengan tu hita. Nunga diramoti hita, nunga dipasu-pasu hita. Di parmudu-mudu. Jadi dirupi hita mengadupi ragamnya kamlone. Atong buhado hita tada nang pajupang, tentu adong ma berubah sikap. Menjadi hasil kebaikan. Tapelehon ma nasa gogo nang pikirita, laho mangula-ulau di Tuhane. Melunaing akadoma tak berpuasa. Berpuasa tidak makan dan tidak minum nina. Lapatanna holan hagiot ni daging doi. Kan IP belum tentu kuat. Alina paling utama namar puasa ima menahan hagiot-hagiot di daging. Selera-selera duniawi. Ya, kita bisa mengendalikan diri. Ikon bodoh tarajai dirita. Ikon bodoh kita terlepaskan sian aka hagiot-hagiot di daging. Bukan soal makan dan minum. Soal kebenaran dosa itu. Oke, nasi damai dan mangga dan minum kan itu. Tetapi itu belum sesempurna yang Tuhan harapkan. Yang paling sempurna adalah ketika kita bisa menahan diri. Ketika kita bisa mengendalikan diri. Ketika tak orom, hatata
Danga dong haruar hata naso suman. Ido na berpuasa. Kita bisa menahan diri, kita bisa mengendalikan diri kita bisa menjadi dewasa dan menjadi pemenang. Amin. Mulai mali Tuhan. Tung basa-basa doa semusabing do. Tuhan nunga dito doho kami gabi ula-ulam atong pakke mahami oleh Tuhan. Nunga di joho kami atong gabi ula-ulam mahami lau pasaton hatami. Pasu-pasu kami oleh Tuhan. Pasu-pasu ruas ni huriam. Lehon guguduk bisuk asa marhagugo kami oleh Tuhan. Torangi rohan ang pikiran nami. Asa jupang nami hasitongan na siyako. Asa ngulu marhay baruo kami. Ido tadana molo nunga pa jupak kami. Dohot ho jala adong ma perubahan ibaru. Ibaru ma partodon nami, ibaru ma ng pangalahon nami, ibaru ma ng ulon nami. Atong pasu-pasu ruas ni huriam na marsahit len haipason akan namarsak ho mali Tuhan na mga puli. Aka naposo, remaja, parsikola, kuliah, apel Tuhan na pinasitaro habana say pasaut may pasu-pasu asa jupang lasitro na sida. Marhita na mo Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Mari demahita. Oh,
hamua kamang dokainang masuk meta tu acara pajakono ni ya patadahon tu calusi tua na tulu nang diguarna kini mari demahita sian nomor 700 403. Oke, 424. Sama tiki dihamu mandokata amang si Manalu ya amang si Dunggulan jadi peduli iya amang si Dunggulan Nenggulan itu oh ya saya dulu nak Halo. Mulai tema Tuhata ala Rohami Dison Ima au namarguar Ripai Arifanto Hutagalung Sian sektor onom Tubuni Borujutak maringanan di Jalan SMA Onom 4 nomor 66 nah hualap Boru Sitorus au tubuh di Jakarta tanggal 30 Oktober 1980 sia nah dakdanak sada dope di bahasa-bahasa Tuhata ima dakdanak boru songon ima pertandaan ni hami dilanjuti akadongan Mak. Mau lihat teh jadi patadaun madiri nami sendiri keluarga Henry Manurung nata boru sitorus hausa diri tubuh tanggal 3 September 1970 di bahasa-bahasaan sadadak nanak boru di hami ina mamarguar Immanuel boru Manurung marumur 15 tahun. Kami sadiri tinggal di Jalan Masjid Al-Qoir Tolu, nomor 150 sia RT Pitu RW Tolu, Kelurahan Cilangkap. Kami sadiri masuk ke sektor Pitu. Songoni mah patado perjulus ya kami mau lihat. Horas. Ima tutu amang inang songondongan kami pepatau diri nami nama kami Yao Margoar Freddy Darius Borman Nainggolan. Tubuh Maau tanggal 10 Oktober 1970 tolu. Jadi Inata Rosmawati Boru Haloho. Dalam matu kami basa-basa tolu dak danak dua bawah sada boru. Jadi molo kami maringanan di pemotongan ayam masuk mahami itu sektor opat. Jadi amang kami dison udok parjolo mah mulai itu kami tuhamu di pilih tamu kami marite sektor asa buya kami mangula. Jadi jalo mahamu mahami jauh kamu kami
buat kamu kami tengah muna asa boy kami rap mangula di urat tahun. Jadi songonima patron diri nami di partikyo melihat Horas. Horas manita udul bamu. Udul bamang. Jongjong Meta las bari de mahita. Sia nomor 140 sia, 140 sia. Tatangyakon ma pelean tahun martang yang mahita. Ali di batama nami na di banagijang hodo hararuan ni saluhut sileho-leho na dinggadot nasa ulibasa na malutus. Hupasat hami masyan nas nilehon mitu hami pila nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilanon pati bulhon harajom mo di tonga-tonga nuhriam do di portibion buhay marohanami marhite-hite tondim asalam hutan dahami godang nisi leho-leon mitu hami asalam girgir hami mendok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nasana di lehon Ale amanami na dua nagijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say saot malomon roham di banua tongaon so na dua nagijang, lehon matuhami sedaron hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan mardosa tuhami, unak kami tugin tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian tua tadi bata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorhon ma damena tutodim amen. Amen. Horas marita saluddak